West Karabenglong Chinthong constituency kaparlo Chinthong Lamps alang BJP aphan ke kroy atum ansi sanglong toji pu alam ki patemi klang. Setame la so angbong political party mate BJP local committee atum patir pipon si sangron pon pen keplak alam ki klang lo. La son si keplak alam ki keklang penajok hawara arat atum ningkang samse cepeklang. Labang so angbong Lamps chunbang dar singa ansi alang li parti pen keron asang along arpu enunde pusi herangke angno chithan athe kat asang kelong nangji atum ana phan ke ingphai wet si sang pibomlo setame nona hud local committee a party atum kachejok dun penajok aso keplak alam ki klanglo tuka alang li herangke karjo hud nang li than pachin Dakna di Chinthong Lamps kan le decision ke MCC anda so di soro bangke ke damtang tarikh ini budbar ni Chinthong Mondal Committee dan Patir Piponsi dak Chinthong Lamps andar local committee tumafan lapen member ke doana pan hangsi parti decision ateng pen neli fanang khando ye ne tumafan koan manang tangi nang khanda ngor pola suneli bang isya target pen alang tumafan population neli handa aku tumya bangke la soteng popon pomasi neli tum ahok la soteng pen biderlo athe local committee atum ko pin polam nei fanang khana masi neli hala soho tapulo mafia problema veji ma kota lage local committee atum adivison pomasi tumi neli tum inut pen lin ko bang inquiry na rote dang len po mane bang len phong kep mane edang la sonri tum kilo bonta sia ma hai alama long loksi nili tum apo pusat tingwai tu nangalang posi nili ini penamage ington tu polo la si la peron ke bakalam mage ni tum nili piarli cikulo kada bangke nang odunri atri kunen ta bharia problem lo la si kat Holdar atau mana bangke ni ditumsi Lamps pensi kipi po kaya ten dan la kat ke betul pan po bangke ni ditum Lamps sorke ane simendan daitu endunde ni ditum kepta gunbat dan la ke nama ditum parti ditum le sai noi bate selek ngot pusi ni ditum ku la si ahok pada dalam bangke additional buat itu setelah lagi kartular against sangke nanggali lasi DDS sarta ni fan na pudun pamekalo ya party level kanyong si secretary bote nali Rick Henry bolobon tamenon ke party level kanchingwa sa posi additional asang ke peoni na ngale do mejo lasi nili tumna dakpan si card kabe tom panta adjust kono rapenge card ke do tom mangke lage kaya tenglong wek lasi tum yalama make nili tum Lamps hoi mate chairman ba secretary ni tum member sakamanta ni tum thangari chokya ni tum party di somse ni tum wanchala